Ttɛeṭṭilen ara tura. Ad d-aẓeɣ akka ciṭuḥ. Tagi yelha. Donc, akken i wen-d-nniɣ aya, ad d-awḍen des cyclistes ara iruḥen sur Nice, Paris-Nice. Ad nerǧu. Sir ur ttɛeṭṭilen ara tura. Aha, xaṭer zgelli aṭas i nurǧa ulac. Voilà, c'est sûr, tura ad d-ruḥ. Wala ssneɣ-t. Akken mi d-ttruḥun akk ipulisen irkelli, ṣafi iban ur ttɛeṭṭilen ara. Aha, ɛassen-ten akk lɣaci dagi, aṭas i yellan. Mačči ala nekkini. Ha, tura c'est sûr ur ttɛeṭṭilen ara quand même. Agi la course, la gendarmerie. Ad nettwali, mačči la course les cyclistes pour l'instant. Yewwi-d la caméra-ines direct. Ah, tella tewweḍ-d tura. Normalement. Aya, la course les motos. Des journalistes akk lliɣ, ad yettfilmin akk. On va attendre, hein, la course, akken i wen-d-nniɣ. Han lɣaci yella. La course, les cyclistes, iviluyen. Wigi les réparateurs-nsen irkelli. Donc, akken i wen-d-nniɣ, dagi i ixeddem Ḥmed Aberkan, Lidl-agi. Atan juste à côté, sagi ɣelqen-aɣ-d abrid, ṣafi, ur nesɛi ara aṭas n les clients. Ḥaca ugad i d-iruḥen akka, pied kan akka, qḍen ciṭuḥ. En même temps, aql-i ttxezzireɣ ɣer dinna, donc y a pas de souci. Yerna tiḥdayin ukud xeddmeɣ, qqarent mi d-ɛeddan, siwel-aɣ-id. Tura, cukkteɣ alamma ɛeddan-as. Attan l'hélicoptère diɣen. Tebɛ-iten-id. Attan l'hélicoptère. Allez. Ad nɛewweq acu ara nwali tura. Attan LCI. La chaîne télévision. LCL. Attan l'hélicoptère tebɛ-iten-id. Atnan, attention. C'est un plaisir, hein. L'hélicoptère tabaɛit n daɣen. Bah, bah, bah. Yerna kil ḥebsen. 130 kilomètres. 130 kilomètres ay atmaten. Aha, ḥebsen din, rkul. Acḥal i d-ittabaɛen? Voilà, atan ay atmaten ihi. La fête est finie. Voilà. Tanemmirt-nwen, ihi, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Ḥmed Aberkan ad yuɣal ɣer lxedma. Alamma 7 tmeddit. Dɣa d ayen yekfa. Ken-awiɣ ɣer anda ixeddem Ḥmed Aberkan. Aywa. Atan ihi. On va aller au boulot. Ixla parking. Parking neɣ ixla. Nehar ixla ay atmaten.